Susumalo na. Halayo. Hal-awit. Enzo. Amo na, ako. Sige, Arnel, kaya may katrabaho ka. Ayun na, takas Uy! na Jennifer. Ikaw, pilit kahit ako, ye! Eh, siya, yung katrabaho na yan. Siya, may Hindi na lipa. pala ko nagdarapin. Kuya kay Kwan kay Arlo. Ano? Sorry, Arlo. Wala yung malinhan. Enzo. Uy, size irritated. Baka niya na nabitin. Panugod ni Atis ka. Bisan, adi na. Adi na kan San Pedro. Bato na anay. Sorry ha. Madali lang. It's fine. Yari san man ini. Wala. Okay yan. Oo. Waray mo man bato na. Full blader na. Ni San Pedro. Ada kita kan San Pedro. Tinawag-tawag pa niya. Ini. Full Waray mo man bato na. full blader na. Blader. Awad to. Ngalimut ako. Puto ha. Bibi na. Sige. Bato na. Suit and sweet. Full bladder na. Makakadiyan ako imusir ha? Ha? Ito man itim suit. Ay, unsweet. Unsweet. Ha? Imusir ha? Ito man iton. Age, sorry. Ito man it unsweet. Switch? Imusir ha? Ito man it unsweet. Dagnit na. Anila. Habang nyo ko nalang tatawagan ni Allison na. Ha? What do you mean gin-drop and call? Ginparong ni Enzo niya sipi samtang nagre-ring? Wala pa ako makainsyindi. Ambot, di na ako maaram. Okay, pagpakyaw na lang siguro kita yung dispasahero. Di pasahero. Yes na. Makainsyindi. Mga ano kami dito Parong ni dahil? Enzo niya sipi samtang nagre-ring? Ako makainsyindi. Di na ako maaram. Ambot, di na ako maaram. Pagpakyaw na lang siguro kita hindi pasahero nga to airport, Ali. Sige na. Wait lang. Uy, Yun ay yung natawag. Babe, hain ka na. Aday mo puso. Yes, kain, tito. Filtered. Filter ang... Hay ako ada, hay ako filter. Iya. Kabaliktaran. Pag drop call, magbabaliktad. Kaya kanina ako mananon. Big, hain ka. Adin ako balay, babe. Sorry nga, na-drop ko ni mo call, ha? Okay na, babe. Tana na. Kaya naguhulat na kami nga ni Eva Imo. Nagulat? Kay makain kita. Okay, babe. Di ba? Igdululong mo kami sa airport.
Ha? O, yun lang. Ugod mo na, no? Yan na nga na ito nga ganyan flight, no? Ano na ko nga niyan pangakulop? Babe, promise. Mababayaan kami tamon flight kung mag-inistorya pa kita, CP. Sige. na, O, sige, please. maka na, babe. Sige na. 45 minutes kay matraffic yan nga mga oras. Ha? Kay amo balit, salit kinahanglan ka na lumakat dida iyo. O, sige, babe. Bye. Huy. O, pwede lang nga tumawag yung Alison. Save by the bill ako. Malakat ka na, Ano ha? na nga page? Pumutanot niya page. Vika ka no? Malakat ka no? Hmm. Op. Malakat ka na? Ay nga sa dida, pre! Op. Malakat ka na? Nangalimot ako. May nga napadulong nga ako na report ito na akong bugto. Pasensya na, Ma'am Vicky, ha? Ma'am Vicky? Pagkatapos ang naitabuha ka Vicky. Sorry. ano mo ginuhuram ng mga libro? Ang babalikon ko nala. Kinanglan na ko lumakat. Nagdadalimang ko na. Sige, Hinay Enzo. Ato man na garden ni Mana Ondet. Ipabalik na lang pag sila itong gate. Mano, Bayad man ada undit nala. Ato man na garden Hinay Enzo. Ato man na garden ni Mano Enzo. Ipabalik na Iman Enzo. Undit na lang, undit. Sige, Hinay Enzo. Ato man na garden ni Mano Ondet. Ipabalik na lang pag sira itong gate paggawas itong imo sa rakyan. Sige, makani ako. Ay, ano ba doon tabo? Kinumuri ko man mapugin na akong kalugaringon. Mambiki man ko. Magaling papaabot ako niya. Interesado niya ako na. Nangilan ako ni Alison. Babalikan ta iyang susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdom.
listeners. Tok tok. Sa dulo na'y walang hanggan. Sa dulo na walang hanggan. Hanggang matapos ay kailanman ikaw ang siya'y mamahalin. Sasambahin, manalig ka'y di ka luhagin. At kung sadyang siya na ang iyong mahal, saan mong ako'y ihahanay habang ikaw ay maligaya, ako'y Seize every moment, even the unexpected ones. The all-new Ford Territory. Own the moment.
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Heart, now hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, listen to what they say, that man will live forevermore because of Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing, the music seemed to come from afar. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, listen to what they say, that man will live forevermore because of Susumalo, halayo, halawit. Nice. 2 hours na itong flight era Allison. Maabot ako ng airport. Magkaka-check-in pa yara itong era luggage. Enso? Um, Niyan hala pa dinner time, kuha ni mo ginuhuram nga books. Dinhin nala pag dinner, ha? sige, sige. Salamat. Oh, ano pa man ka mo? Ay naman ito madulong ha iyo ha airport. Ti kanina, Kuya Arlo. Dili ko mata, sir. 2 hours sa it pagluparit eroplano kinanglan aadto na gud ka mo. Damo gud iyo luggage. Nagdadagmit naman at tuya, Kuya. Kung ako nalugod magdulong ha iyo para waray prekaso. Maganda naman di tapuran itong imo boyfriend. Di naman. Bayan pwede ito na amon dago nga traveling bagay mo nala pick up, Kuya Arlo. Oh, sige gud. Hamog ya pa nakadi ako no nahuna. Kay pamati ko. Di rin maigo sa rakyan. Iton hitay mo boy. Ay. Pamati ko. Hamog ya pa nakadi ako no nahuna. Kay pamati ko di rin maigo sa rakyan. Hay mo boyfriend. Iton ato mga dara. Tisiring na ako ato kanina, Kuya Arlo. Kuya, sige na. Ikarga na nato na imong pick up. Ito na among ibang nga gamit. Pati nila ka mo sakay. Malat na lahi Inzo Airport. Sige. Sige, lugod, Ali. Kay bangin maiha kita pag check-in. Ito na ito mga dara. Ha? Anay, kukuha ko ulit niyo abit sa rakyan. Dili ada na ayon hi imo kuya. Kan Enso ano? Okay man la.
Hikuya manggod kay may pakasuplado ito iya. O sige na buhat na. Tanan na lang. Dadon, agi. Ano, waray pa? Makaw lang kang tinapayan. Agi? O sige na buhat na. O sige na buhat na. O sige na buhat na. Dadon ta na lahagaw si tatong darang nga diri mo bugat. Sige na. Sige, tara. Hindi ko lagi po na katudan na itabuha mo ni ma'am. Nga ni Vicky kanina. Ano to? Hindi naman kasugat. Tignan man lahat to. Kinanglan di rin makasabot yung Alison na naitabo. Di rin pwede. Di rin nga ako kumaharap kung at akong rarason kung makasabot iya. Di rin pwede itong inahitabo. Pagbalik ko niya na era, may istorya ko. Mangangaraw akong pasailuhan na itabo. Di rin ko karahing maglingwit na akong girlfriend. Buutan niya Alison. Buutan niya para di respetuhin ito na amon relasyon. Ano man? Okay na ka mo? Ano yung mga boarding pass? Amo yung takon Kuya Eve ha. Ano na ito niya nga Kuya, Eve. Kuya, tapos yun. Hindi, sorry da. Maray na. Amo yung takon Kuya. Ano yung mga boarding pass? Ano yung mga boarding pass? Amo to takon Kuya Eve ha. Ano na ito niya mga elementary pa kala kami. Tapos naupo da ko iya kay nakikigmulay iya mga ni... Masayo, good. Nakikigmulay iya mga ni... elementary pa kala kami. Ano na ito niya mga elementary pa kala kami. Ano na ito niya mga elementary pa kala kami. Tapos, naupo da ka iya kay nakikigmulay iya mga kabataan niya amo neighbors. Gisusunlong nga niya ako ang mga bata. Ginkwikulihan dahil ni Kuya Arlo. Aki, naawa ko kay puro na kami mga girls. Wala ko kuya. Matuk, udog inihang guti pa. Guti pa kami. Pero yung pagod napaugo pa ako, sanit ginuubo. Ginuugupan. Alexis, ako mo na? Akon, pa kami. Guti pa kami. Pero yung pagod napaugo pa ako, sanit pagod napaugo pa ako. Salit ginuugupan ko nala. Asa kay Ann? Oy, bisan, kay permi ko gimpipinitan ni Kuya kung ano't akong ginkakaon. Kakit niyo. Malakat na balitaw ako. Aro mamay, mo pa nilang nga ako nagdulo nga iyo. Kaya kung naginulat pa kamukan Enzo, bakit mo rin pa kamudini nga dyan, ha? Salamat Kuya Arlo ha. Ayula, kay may pasalubong ka, tika nga akon. Di lang na ako may excited kayo usa ka mo kabulan dito sa Noomuli. Pero di ba paliwat ito kung diri ako mga limot ha. Malabad daw, ano? Baka di na balitaw ako. Sige, Thank kuya, you, thank kuya. you. Uy, Day, pinaura ka gud mo Kuya Arlo, ano? Ay, maupay ka kay may kuya. Hay, dana ito ya stricto. Mas stricto kontra kan mama. Anay daw. Haman nga ni Enzo. Makanina lang to. Mapay kung makakaabot ha aton. Ay, maupay na gud la balita nga nagpresenta ri im kuya. Ngayon na to magdulong ha aton. Bahay ma-traffic yung duro downtown. Yan ang mga oras, amo na iha. Kay maara man ito hiya. Na-drive ko diya, di ba? Unta, para makalikay hiya ha ma-traffic. Matemprano unta hiya. Nga, naabot ta iyo. Pasag din nila ito. Kaya ani naman kita. Wari na problema. Kaya naka-check-in naman kita. Nakita ka na aton mga luggage. Ito naman. Cool talaga iniha iya boyfriend. Grabe. Durin ka maintindihon.
Ani daw, nag-away na ba kamo nga ni Enzo ever since kamo nagkauyab? Or, lil, Mr. Kamo nga ni Enzo ever since kamo nagkauyab? Ever since kamo nagkauyab? Or little misunderstanding? Naman la, sugad. Oo. Danay, mamimili akong pasangil para mag-LQ kami. Gaga? Gintutuyo mo nga magkamayada ka mo in lover's quarrel? Oo. Ikang rin makabasa akong article nga nasirin nga. Kung diri kong nagkakamay-adan lovers quarrel, itong mag-uyab. Kariksig na nito, waray lapakit kada tag sa ira. Tuod ka naman ito. Oy, waray lahat to na hunahunaan columnist. Salit bisan anong nalaton gisusurat para mabitla ang deadline. Okay daw nga tao. Napudog kayo nagdadagmit. Enzo! Ano na ra Alison nga hib? May nanalo na, tol. Ha? Ha? Nakain ka ba ang huraw? Mo pwede lang nga ako nagdulong kanda ali. Pasensya na tol. Na-traffic man gud ako. Sayop man nagyapon itong rason, Enzo. Naabot ka nga nin katot nga balay pag inistorya kan Alison tapos yan nga importante nga madulong iran temprano. Atrasado ka lugod umabot. Ayaw pag sugad, tol. Sorry Arlo. Nagkaabot pa yan ka mga duha. Happy trip, Ali. Maka din ako. Enzo, mauna ako. Paurhin na lang kaya atrasado ka man. Sige Arlo. Hinay, Kuya Arlo. Anong sarili mo ni Kuya Arlo? Oray man. Babe, sorry ha. Wala ng problema. Kaya ano naman kami airport. Nagulat na nga lang kami itong amon flight. Aada na ha pre-departure area Gumusla ko pagkita iyo nga ni kuya nga nag-iistorya. Kasarin ko mga ganito nga... Kukuy, kita sa nakakagkuhan. Pagkita iyo nga ni kuya nga nag-iistorya. Pagkita iyo nga ni kuya nga nag-iistorya. Kasarin ko mga ganito nga niyan pa niyo flight. Babe, water under the bridge na ito. Ayaw na pangarang pasaylo. Ngayon ayaw na pagdepensa, okay? Wala naman problema. Salamat. Kaya ito sa kabulan nga training, babe? 1 month kita nga di magkikita. Magkikita kita virtually. You know, modern technology. Nag-una-unang tanga ako nga bisita kayo training center. Mga usa ka weekend. Modern technology. Modern technology. Nag-una-unang ta ako nga bisita ako na training usa ka weekend. Dirla ko sure kung makakabiling akong time. Busy man gud ako yan nga panahon, babe. Nakaka-intindi man ako, babe. Labot lang nga working ka. Nagmamasteral ka gyap ha weekends. Salit di ka gud pwede makabisita akon. Dilot mo pa kung ma-absent ka klase. Babe. Bangin may na magprobara pang uya pa mo hay dito tayo training. Sumating nga tingin ka na, ha? Inaano ka? Babe, faithful ito ni mo girlfriend, okay? Natapod ka akon? Oh God. Natapod na kayo mo. Good. Kinatapod yapon na kay imo. Faithful ako imo labi na kay. Faithful ka akon. Thank you. Mga kaaksyon, bantay niyo buwas ang sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit.
Haluyon, hang-awit. Kaya ito no sa kabulan na iyo training babe. 1 month good kita nga di magkikita. Ano ka ba? Magkikita kita virtually. You know, modern technology. Nag-una-una-unta ko nga bisita ko kay iyo training. Usa ka weekend. Di rin ako sure kung makakabiling akong time. Busy man gud ako yan nga panahon babe. Nakakaintindi man ako, babe. Labot na nga working ka. Nagmamasteral ka giha pa weekends. Salid diri ka gud pwede makabisita akon. Dudluat pwede kung dilot maupay kung maka-absent ka klase, di ba? Babe, bangin may na magprobar panguya ba mo dito iyo training. Sumati nga taken ka na. Inano ka? Babe, faithful ito ni mo girlfriend, okay? Natapod ka akon? Oh God, natapod ako mo. Good. Kay natapod gihapon ako imo. Faithful ako imo. Labi na kay faithful ka ako. Thank you. Babe, sorry pero nga natrasar ako ha. Okay la, babe. O sige na. Mabalik na ako pre-departure area ha. Baka malisang iib kung mag-announce na for boarding. Wari pa ako dito. Ay, miss ko ikaw. Siyempre. Mamimiss ko gihapon ikaw. Pero para promotion na akong trabaho itong training, babe. I know. Sige na. Balik na to pre-departure area. Beso? Pagbuutan ha. Pero naman babe. I love you. Maka din ako. Love ko man kaya po ni kay Allison. Pero ako maro ko kaya ano nga nito pumalad to kanina amon ni Ma'am Vicky. Tawag naman ako. Marupok. Maulat pa ba ako tugtog itong paglakat itong aeroplano? Di rin nalada kay ato na matira sa kubitong pre-departure. Malakat na lako. Pag may umong may plema, isulmyoks mo na. Sabi ni tita, hindi daw mabisay yung gamot ko. Ayun, doy. Solmyoks. Mag-solmyoks ka. Ay, mabayad ka mo. Mag-Aldrich pa di ko. Wala, ano? Uy, anho na ko ba nga maupod laan nga he ha pre-departure area ni Enzo. Pwede man ito, ano ka ba? Wari man niya magsiring. Ay, lingkod God. Damo itong bakante nga lingkuran. Sige. Thanks. Anay daw. Ano to nga yung maging kikinitagawas? Kahuna ko maghulat ti Enzo. Tubtub lumakatit aton eroplano. Lumakat naman ada. Busy ka dadahiya. Naatrasari ang pagkuha aton tapos lumakatiya dayon. Busy man balit. Pero may busy salit nakaka-insyindi ako. Pwede mo ko tap na nito ni mukha understanding. Kay ako day. Hay,
Di ra ko nakakaintindi. Ito na akong boyfriend. Mangangalimot ito mga importante nga sabot. Pero, ako na ito ha. Te, di ko ikaw ginsisari nga ayo pag-intindi ito lovers quarrel cup. Ayo. Isari nga, ako na, pero, mangangalimot ito mga importante nga sabot. Pero iton akon late, di ko ikaw ginsisari nga, ayaw iya pag-intindi ha, nga lovers quarrel ka mo. ay, sorry ha. Ay, kananada ko ngayon ang taktawa. Igula para kumita. Ay, may atong mga sakit. Ay, okay. Ay, sorry. Tawa. Tawa. Sorry ka mo. Lovers quarrel ka mo. Ay, sorry. Dako na akong tawa. Igula para kumita. Ay, may atong mga sakit. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dugang kita pag kinita eh. Naawala tira. Hindi rin maaram kumanta. Isang dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang kumanta. Hindi rin maaram kumanta. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Uy, sakto na. Maturang na siplat ito nga babae aton, oh. Ay, napatot dula ito dalagang Pilipina. Aani ka naman ngayon. Ikaw man kuno nagdulong ka na alison nga to airport. Okay na nga lang nga, nakanya ko ma. Asya, kaya ang sering ni mo papa. Maihaay na kuno kamuha nagkakalakat pag-abot ni Enzo nganhi. Pagkuha pa unta kan alison. Oh, nakag-check-in na nga, hanira mga gamit ang duha pag-abot ni Enzo. Nagtapo nila kami may Labian Airport. Ano mo ba? Ma, bangin umabot ti Gary. Maka na to kay medana mo lakat. Makaregula ko ma. Oo, sige. Hii mo pa pangayan? Ato dahil yun. Nagkukuting-kuting iti iya bisikleta. Oo, sige. Kakadiyon ko na la. Paul, no? Hey, Paul. Hey, Paul. Yun ko na la. Kay mo uniging priprinda ni Lino niya bisikleta hay mo. O pwede na ini kay bisko pag distrong karon akon waray masisina. At nga gipiprinda, ikot magagamit. Ah, ni gusto na ini. Oh. Palita ko ni spray paint kan ariyo kung may kwarta. Pipintaran ko ini. Sulibang ko pa man. Ano ito Enzo? Aha? Kaya kay Enzo? Baga hindi naman natatapuran. Natatapuran? Pag ano? Kay sumala. Iya ba nakadulong kanda alison nga naniya ka sa trabaho nga sa airport? Iya man untang kasabot ni Ali nga madulong nga era. Pero ano nahitabo? Kung waray pa kaniya mano, bangin na bayaan niya ni Era Flight. Ay, banging ganda nasasagi po man gud Enzo ito niya mga obligasyon. Hunaw-naa daw nga labot lang nga nagtatrabaho. Na-eskwela pa yung Sabado nga Domingo. Di ba't nga yung masteral? Di rin man ito naamo takarib signon. Signon ta sa gipuya. Mano man kung magsiring nga daan nga bangin hiya, matrasar, di po'y nakagdesisyon na nato na anak ito. Amo na. Pwede na ta. Ngunta sa gipuya. Ngunta sa gipuya. Hiya, matrasar, di po'y matrasar, di po'y nakagdesisyon na nato na kung mapadulong na lahera kaniya mano. O magulat ngan, bahala na mabayan itong aeroplano. Asay manhin mabayaan. Para hakon kora. Kung di riya matatapuran hin sugod nakasimple nga butang. Labi na nga importante nga mga bagay. Di riya katatapuran.
Balikan ta iyang susumatong haluyuhan awit, mahuman in pipila nga pahinumdom. Susumatong haluyuhan hang awit. Tama ko, di ba? Dili ka tatapurin ito, Inso, kaya may pagkapasibaya. Usa man laad to ka beses. Di ka luat pwede makasiring nga diri ka tatapuran. Nakuhus ka man lo tinuray Ay, basahan. basta kay amo ito. Hosto na tapon, ito, pagpila mga ka sige. Paulino. Pagliwan yung lugod kay maupod ka man kada merkado. Maupod ako. Kaya mapalit akin sugbaon. Adi asya na. Hala na, bayana ito nga imo pagkuting-kuting ikang bisikleta. Tara, kadina kita sa kub. Ato na siguro Manila yan na anong nga mga oras sira alisan ano. Ato na siguro, adi. Ambot na lugaring kung natapon na hira ha airport. Kaya basta ato nera, magulat na ito sa airport itong makuha. Araglado man at era pag ukoy dito. Oo. Kay kanan opisina man adto nga training. May sweldo nga allowance, libre to nuok yan, pati na to nira pagkaon. Maupay gunsugan. Gite. Ay, nangingiting nito na ako mga BTS. Nagiinisog na dito na ako mga varicose veins. Uy, balik na kita boarding house. Kita na buyayo na to na ako mga BTS. Grabe. Ayo, anay, Iw. Mausa na la. Balik kita aton siya nga ginsuldan na tindahan. Ha? Agit dito sa nga wigiton mall? Kaya ito man nga ni naagit mga taxi. Sa dagbit na kita, tanan na. Te, kung manila pa kita mall para mamalit yung toiletries ha. Bagay ka nangangalimot. 7 p.m. ginre-reserve itong dinner, day. Makakagawas gud kita para kumaon hindi libre itong panahon. Ano ah? Anay hapon. Panihapon ngayon. Ay, Makakagawas gud kita para itong dinner, day. Ginre-reserve itong dinner, day. Makakagawas gud kita para kumaon hindi libre nga panahon. panihapon. Again, panihapon, sorry. Ginre-reserve itong dinner, day. Makakagawas gud kita para kumaon hindi libre nga panihapon. Maabot na kita before 7. Kaya magtataksi man kita. Ay, nagbapulo ni Niklang mo. Ano ka ba? Ay, kaya ano ba ito nimo? Para liton dito, ha? Day, kumita ko mga cute na medyas dito. Buy one, take one. Oh, Mapalit ako, bisan matalo ka pa disla. Para unong ka pa tanan. Upod ang libre, di ba? Makakaminus na, di ba? anay daw, maghihinano ka daw mo nga medyas, Ali, ha? Diri para akon. Para kan Enzo. Pasalubong ko. Diyos ko, te. First day nato na Manila. Usa kita kabulan din eh. Tapos maguna-huna ka na pasalubong parito ni mo, Lorenzo. Kay palit na naliwat para kanimo Francisco. Ay, dere. Perminal ako't naghihinatagday. Perminal ako give. Waray na take. Dagni pa kita, Eve. Sige. Bang mapilian na ako kanina nakita nga mag-upay. Tano nga. Oh my God! Ano na ko nga nagdadagmit kita. Kay bahin kita maorhi pagpareserve itong dinner. Ay, di man ngayon. Bahin ngayon, mapilian na itong mga bangin. Ngayon, mapilian ang mga maupay. Asya na? Oh my God! Di man ngayon. Ay, di man ngayon. Bangin ngayon, mapilian ang mga mag-upay nga medyas.
kay bahin kita maorhi pagparesolve itong dinner. Ay, God! Oh my God! Ano na? Ang kanina nakita nga, mag-upay. Tanga nga. Kita Ay, doon katapusan nga, bangin ngayon mapilian ng mga maupay ng medyas. Ngay, diri ngayon. Ah. Bangin ngayon, kapilian ang magupay ng mga medyas. Okay. Oh my God! Ano na ko nga nagdadagmit kita? Mag-upay. Tanga nga. Oh my God! Ano na ko nga nagdadagmit kita, kay bahin kita maori pagparesolve itong dinner. Diri ngayon, bangin ngayon mapilian ang mga mag-upay nga medyas. Kaya Alison na lang ito rin nga natawag. Mapara na ako. Sino ko ba ito na tinatawag? Mapara na ako. Sino ko ba ito na tinatawag? Sering pa ba daw kay Alison natawag? Babatanong ko, anay. Hello? Babe? Hi, babe! Nakabalik na kami sa boarding house nga ni Eve. Nanihapon na nga ni kami didi mismo sa boarding house. Amo ba? Babe, hinay ikaw dida ha? Oo naman. Ikaw gihapon. Of course. Pero babe, magtitigang na tamang klase. Ako nalat matawag kayo mo na yan, okay? Okay, babe. Bye. Bye. Lingkod anay, sir. Dinhi ka naman laging papadulong ni Ma'am Vicky ha iya study room. Nag-i-study man kuno ka mo. Okay. Salamat. Vicky, please come in. Salamat. Okay. Salamat. Good evening. Ay, di naman ni Ma'am Vicky. Hello, Anso. Mr. Beltran. Good evening, Ma'am Vicky. Ano ka na? Manoon, det? Maapi kay ito namon pag-study? Aha. Apinas nga ni makagsuratin ngaran, ma'am. Kuan ba, akon ba kung may damo igsusugo ba, ma'am? Waray na. Waray na. Ayaw kami pag-disturbo, ha? Kaya importante ito namon tatrabahoon, ha? Iton iyo panihapon, ma'am. Sisigmong ko ikaw kun mangangaon na kami, mano. Okay. Nga di anay ako, ma'am. Kumusta ka? Okay man la. Mapilit matsip data ako ni ma'am. Di nabulog it mga mata ako. Oo. Nalingiw ka man. Nag-aalang ka na ako na, no? Kakinaw nga mag-aalang man ako. Bangin. Tungod na itabwa aton kanina. Ha? Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit.
Susumato na. Halayo. Awit. Good evening. Ay, adi naman nga ni Ma'am Vicky. Hello, Anso. Mr. Beltran. Good evening, Ma'am Vicky. Ano ka na, man on debt? Maapi kay to namon pag-study? Aha, apinas nga ni ako makasulat ito na akong ngaran, ma'am. Kuan ba, ma'am? An akon kun may damo igsusugo ba, ma'am? Waray na. Waray na. Ayaw kami pagdistorbo ha. Kay importante to namon tatrabahoon ha. Iton iyo pa ni hapon, ma'am? Sisidlong ko ikaw kung mga ngaon na kami mano. Sige, okay, nga di ako. Kumusta? Okay man la. Mapilit ko dito niya mga siplat akon. Hindi na nabulag ito yung mga mata akon. Nalingiw ka man. Nag-aalang ka na ako na no? Kaya ano nga mag-aalang man ako? Mabangin. Tungod na itabuhaton kanina. Ha? Tama ba ako? Di naman, kakuan. Good pero... Nag-aalang ka. Kay faculty member ako. Hamastiral kung diin ka naka-enroll, ano? Hata sa timuran ko. Damo na tanin mo mga achievements bisan kung mag-classmate kitahan college. Ako lagi hapon ni Victoria. Nga danay niyo pag sinunlugon kay maaringasa ang takong hanakon sapatos. Labi na kung nagklaklase nangan, mamingaw ha koridor. Nanilingin ka mo akon. Ani ba? Natawa. Ani ba nagtatapon kiray? Anaton teacher naman. Nagsasaway kay maaringasa ka mo. Diri ako apen nagsusunod kay mo. That's why nabubuta na nakuha imon una. Ano na lang ngayon? Ano ba adto ang kanta? May kanta nga. Maginuo ngunit medyo bastos. Sugad. Amo kay to yan na bago ko nga discovery. Danay la. Kung may time. Anyway, mangingita ako ha akong bookshelf iton. Pwede mo ma-reading materials. Thank you. Ito din nga venue ito ating training. Countryside ngayon. Probinsya. Labi na, kay ton boarding house, ani mismo nga compound. Dako nga lugar. Uy, mag-Greco nga niya ako. Mag-asyendera ko, day. Mapalit akong sugarin ni kahiluag nga property. Puwera buyag kay gabi. Mabungol at mamarating nga diri sugad na aton. Uy, kumita ka kanina naton makausay ton training. Kanina ba registration? Ano man? Oh my God, damon gwapo. Kamukigwapo mo na la. Kel, what? Ambot na nulat imo boyfriend. Uy, gwapo ito na akong jowa, ha? Karoy ko ba sidngon? Na ano na daw lahiya nga nakita ka pa man na iba nga mga gwapo. Nga ginkikilig pa ha? Take note. Ginkikilig. Excuse me, te. I have eyes for beauty in general. Natural. Upod na ito'n handsome men ito. Ngan labot laha. In an open relationship ngan hi Frankie. Kami. And ay kami.
submen ito. Ngan labot laha, in an Upod open... na han submen hito. Upod na iton han submen hito. Nga labot pa ha, in an open relationship kami nga ni Frankie. In other words, non-exclusive. Pwede mo ini magamit nga reading materials next week, ang next sem. Yeah. Pwede. Pwede mo ini magamit nga reading material next sem. Pero ipapadara ko na lang inihain mo para yan na. Ay, napaka-conscious ka na ba ya? Napaka-conscious ako? Napaka-conscious ka na ba ya? Ah, Ko na lang inihain mo para yan na. Napaka-conscious ka na ba yan na? ha? Kaya nga, Dili, napaka-conscious ka na ba ya? Kapag nakikita mo signal signal kay boy. pilit-pilit lo tak siplat. Nabaliktad kanina, ikan sige siplat. Yan, nabaliktad. Ako na ikaku. Napaka-conscious ko na lang inihain mo para yan na. Ay, napaka-conscious ka na ba yan na? Ha? Kaya nga, mako-conscious ka man na ako. Kayo waray mo yakan-yakan. Pero ito'n imo si plata akon. Bagahin. Bagahin may X-ray version. X-version ngayon version. 1.6 version to. Bagahin X-ray. Bagahin. Bagahin may X-ray version. Sugad. Tama. Baga ka kan Superman, may X-ray vision. Unta. May X-ray vision man gud ako. Kaya no, gusto mo maging superhero? Nasigi ka lang sugad. Open relationship? Non-exclusive? Why not? Imbis ba nga, pag inwato na ko kuno, nga faithful, pero unfaithful ngayon, di ba? Ano ba ito ayo sabot? Diri nga hawa ko masugutin sugad. Ay tehe ako, imbis nga magtinuo kay nangunguyab na gihapon niya iba, day, makikigsabot na la ako. Nga, pati ako magsusubad na iya. Diri ka seryoso kan Frankie. Bangin nga ni diri mo yan love. Well, kuan, Ano ba't gamit ito romantic relationship nga pwede na ka mo makigrelasyon na iba? ay, warayla. Fun siguro. Enjoyment. Just for the heck of it. Ganon. Eve, diri mo rayan love. Aki, kay dira the love. Ganito na akong boyfriend te. Unfaithful nga daan. Mo pay Enzo kay faithful na imo. Pero buyag, uugat man. Faithful hi Enzo. Ali, ano daw la ano kun usa ka adlaw, makasabot ka nga may double life ngayon ni Enzo. Double life? Oo, sigunta, boyfriend mo hiya, pero duha ngayon ka mo. Nga duha ka mo nga gimpapatuo nga faithful hiya. Except Eve. Diso ko ito Enzo. Warin niya gintatago akon. Faithful hiya. Okay. Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdom. Okay.
iyong hang-awit. Unman, di ba? Nagsumat na ba ako imong problema nga sugad? I mean, nga may iba na nga girlfriend o nangunguya ba iba hi Enzo? Waray pa, di ba? Waray man balita. Natuod man gihapon ako nga di ka ginuuwat o ginlilingon ni Mr. Guy o Mr. Nice Guy. Amo nga na gintatawag ko ito hiya nga Mr. Nice Guy. Dili pa ba ngayon kita mabalik ka boarding house? Or dorm ba tawag itong ira din ni training center? Dorm. Pero, dinilaanan kita. Mo pa'y paginukoy din gawas kay presko itong hangin. Dere pareho aton ha quarters nga aircon. Uy, te. Hypothetical question lang itong akong kanina pakiana parten double life na Enzo ha. Kung what if? Kumbaga, kung sakali. Sali tayo kabido. Kaya ano nga mabibido man ako? Nga maaraman ako nga hypothetical question. Ganyan. Nagdurog ko. Nga mabibido. Nga maaraman ako. Kaya ano nga mabibido man ako? Nga maaraman. Kaya ano nga mabibido man ako? Nga maaraman ako nga hypothetical question la. Nga labaw ko nga tanan. Faithful ha akon hi Enzo. Kay gusto ko kumita kung ano't ada ilarom iton imong blouse. Gusto mo? May x-ray vision? Kinahanglan pa ba ngayon? Di rin na siguro. Ouch! Enzo, ouch! Ayaw din eh. Kay magkakahulog it mga libro, habok siya. Sige. Sige. Sige, Vicky. Diri ba yan istorya akon? Expialidir. Ay, na ballpen? Sige na kayo, di ba? Ano to? Correct ba kayo hindi actually? Pasala, califragilistic is polynesius. Gil, what? Expialidir. Ano? XP, ano tiya? Califragilistic. Gil, Diyos ko. Ako makaluwas. Expialidish. Califragilistic. Expialidusyo? Age? Basta super love mo iya. Sige. Paano na rin? Kayo rin makukuha din ang Mary Poppins. Kaya makupay sa mga wala sunod ba? Kaya na, to din magkabita. Pasala dahil kung taloy. Expialidusyos. Carifragistic, diba? Expialidocious.
Busy pa hera. Busy pa hera. Yan, TikTok ba? Rapida, asa mo yan? Aw, lang. Sus, Marisip. Iyon na, huy! Sorry. Malakit na TikTok. Nabisa ko. Kasal? You mean, kami nga ni Enzo? Alang God! Kan kanay ka pa man nakakasal. Kung amoy ito nga super califragilistic, saring pa ako. Califragilistic. Califragilistic. Kasal? Sige, tag-usa-usan tayo niya. Kan kanay ka pa man nakakasal. Kung amoy ito nga super califragilistic, expialidocious, o ano pat di love mo iya, ganon. Aray do, ano itong imo giniyakan? Ayaw na kay dingak nakakaluwis. Ay, talagsala ako nakakaasya. Nabiber kas talaga takdila. Hey, Mary Poppins na itong expert magyakan nito. Ginkakanta pa, day. Ang balit. Sige na. Bato na ito na akong pakiana. Sana niyo magpakasal nga ni Inso, ha? Sumati daw ako. Sana niyo plano pagpakasal? Waray pagad. Nag-istorya na kami sugad nga topic. Pero di rin seryoso. As in, may tentative date or year na. Te, ay niyo pag iniya, bahin ka mo. Mamunuhan. Panumahan. Pareho kan kuan, kan Aaron. Ay niyo pag iniya. Mamunuhan. Ay niyo pag iniya, bahin ka mo. Mamunuhan. Niyo pag iniya, ay niyo pag iniya, bangin ka mo panumahan. Nga magbiling ka mo ibang nga kakasal. Simba ko? Anayla. Nagnakulbod pa talaga iya. Maupi na lang nga diri ko kukurianin. Age, maupi na lang nga diri ka kukurian. Open. Kay dili ka kukurian pamilhin ka hindi. Kay pa puro man ka Age? palibot. Maupi na lang nakulbod pa talaga iya. Maupay na lang kay diri ka kukurian pamilinghin kahoy din kay puro kakahuyan itong palibot. Alison, tigdaman nga na maratan akong barahibo. Pagsaring ko nga, puro kakahuyan. Maratan akong barahibo. Pagsaring ko nga, puro kakahuyan din Uy, tara, kasakubra kita din tara na. Kahadlo ko nini. Ay, hala. Ay, hala. Nag-agagad ada hiram Ma'am Vicky. Ngayon iya bisita yung pag-study. Wala man ada makauli ang lalaki. Ito pa, man iya sa rakya na garahe. Wala man ada itong maabriyahe. Kay asa man lagi hapon, ang ka-parking ito kagabi. Ay, mabalik ako nga diha kusina. Kay bangin natulaw na ngayon ang yelohan akong prituhon. Ay, pero dirikat palit. Iskula na ada adto nga lalaki. Kay pinag-agaman itong pag-aram. Hay. Agaman itong pag-aram. Himambiki pa daw lang kaupod niya pag-estudyo. Kaya ano nga lang i-estudyo man niya kaupod adto nga lalaki. Nga, maestra naman niya. Profesora nga ni. Hindi rin kay Yano nga maestra. Ay, ano naman ito ng irag ni estudyohan? Agihing katuyawm ko. Ano ba?
hingkada mo ba itong akong pakiana? Ay, ayaw la. Kay pagkita dayon naman ni Ma'am Vicky, papakianan ko dayon para mabaton ang akong mga pakiana. Oh, tika level la. Ay, Lordis gyapon akon. Undit na la. Bato na. Sige, undit na la. Pakiana. Bato na. Level. Bato na. Tika level la. Hagi undit. Hagi undit. Tumukar na litim katurdayan. Ano? Maupin lagi mute ko na akong cellphone. Yung maupin kay nag-text na Ali. Kaya kung tumawag, wag daw, bangin na piritan akong pagbaton. Ibutan ko lang ilaro na akong cellphone. Ay, ano ba niya yan ha? Kaya nung sumulod man akong sugadin nga lipong inulo. Wala ako makalikay tentasyon. Mahigay nun nga. Kay, wala man maday ng kakulop hanagan pagtawag ni Allison. Pero kakapi. Ay, tinuyo ko good nga kumanikan na Vicky. Usalan rason. Para ipadayanan waray madayon di danaka. Vicky. Maiyak ka pa? Magawas na, Vicky. Anayla. Ready na sumunod? Ha? Kaya mo man balay. Dungan nila kita pagkarigo. Habalay na lang ta ko mga karigo. Wari ko liliwanan. Di rito problema. Karuya ko na nga ni ipanilabog itong mga gimbayaan nga t-shirt nga mga polo hanakon ex-husband. Kanan imo ex-husband? Yup. May asawa ka na ngayon? Kaya nga, apelido mo man lagi hapon at ito yung mong gagamit. Ito yung pagkadaraga. Siyahan, ex-husband ko niya. Karuyag sigon, diri ko niya asawa. Anol na to namon kasal. So, angay la gamitong ko utro iton apelyido, hiton akon tatay, di ba? Diri ako maram nga nakasawa ka na ngayon. Well, 2 years pala ako nga nabalik nga niya aton. 5 years na kaming anak. Salit. Diri ka expected nga may babaro ka. May baro ka. Nga may baro. Five years na kaming anak. Salit. Diri ka expected nga may baro. Ikaw, may commitment mo na ba, iba? Are you married? My girlfriend? Engaged? Vicky? Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit.
Susumaton. Halayun. Halawit. Ano kita pagkarigo, Enzo? Habalay nila ko munta mga karego o wari ko liliwanan. Di rito problema. Karuyag ko na nga ni panlabog itong mga gimbayaan nga t-shirt nga mga polo na akong ex-husband. Kanan imo ex-husband? May asawa ka na ngayon? Kaya nga iti mo apelidohan pagkadaraga pa mat imo yung gagamit. Siyan, ex-husband ko niya. Karuyag singon, diri ko niya asawa. Anhal na ito namang kasal. So, angay la gamiton ko utro ito na apelido ito na akong tatay, di ba? Tira ko maram nga nakasawa ka na ngayon. Well, 2 years pala ako nga nabalik nga niya aton. 5 years na kami nga anahal. Salit, di ka ma-expect nga may baro. Ikaw, may commitment mo. May commitment mo na ba, iba? Are you married? My girlfriend? Engaged? Vicky. Magpapa-beauty talaga ako kay Dao. Ito na ito mga kausa training. Nga mga hot, good-looking, tishy, hang, nga drop-dead, gorgeous, handsome guys. May da pa namon. Amo na. Naman na to. Diri na din sa subayan nga. Diri na. Amo na to. Diri na. Oo, kaya nako nagtuhi. Hay, Dapat sisan, gusto mo pag-istorya, Vicky, tapos mas parang nag-recap daw la. Amo na to. Gusto mo pag-istorya natin, baga ka man him guilty, Vicky. Pero Oo, sana amo na niya. Amo na. Ikaw naman. dugtong ini. Oo, lagi. May madugtong pa, rap. Kay, Aten, amo na. na. Amo na rap, adi Ada parang. ada ubos rap. Andi Ano? mo natanggal ko na ito siya. Mga manihirapan. Adi, Ada dala. Vicky, pagkatapos gusto mo nga pag-istoryahan naton ito, kay parang nag-recap daw la. Adi man dya, iyatag ka ni. Dira siya talaga ng Dali. ngayon. Dali. Sorry. Oo. Ay, dito. Asya, pwede rin ang number. Number ano na? Amo na turn, amo na. na. Diri na siya number nga nakadikan siya eh. Number 2. Ano yan na, number. Adi hay naman. Amo na di. Sorry. Anato na la rap. Kay sayang mo wari na dawa di din imo sa Oo, diri na siya kasi hindi pakita ko. Oo, Wala amo siya yan. lipat ko. Ada. Nalipat la ka man. 5, ano mo ginhatag, ano? 11. 11. Dapat 10 pala. Engage? Vicky. Engage? Vicky. Gusto mo pag-istoryahan natin ito? Baga ka man yung guilty eh. Vicky. Pero saan o natin ito pag-istoryahan? Mas maupay kung kumariguan ay kita para presko. Mahangkot ba? Ginkalasan niya ako. Sige na. Let's take this shirt off. Sure ka? Gusto mo yung cold water? Tipo nga shower? Gusto mo? Sige na. Mapapasa naman kita narunihan. You're hot. Vicky. Vicky. And so... Vicky. Vicky. Hi, Day.
magpapabiti talaga ako kay dami itong mga kausa nato na training. Nga mga hot, good looking, tishy, hunk, nga drop dead gorgeous, handsome Ay, guys. tagay ko na yung tissue paper. Ay, wari may nga turugin ba upay, te? Hmm? Ikaw ba? Wari ka may nga turugin maupay ano? Kay baga, groggy ka pa naman, nga kulang in life. Kesa hoda itong beauty, scenic, and breathtaking countryside. Anay. Scenic, and kulang in life. Kulang in life. Kasi do, agit, sorry. Kasi hoda, kulang in life. Kasi hoda, uy, day, i-remind ako ha, nga dira kong mga lutanawong, kay bangin mapara. Sorry. Ato na. Gimpi, pero pagod man. Wari ka gudawat may nga turugin mo upay kagabi, ano? Agi, nababaguan la. Gadi man ako'y aral no makati ni Rayo. Miss ko'y ratatay nga nanay. Miss ko ta akong higdaan. Bison ko manapislat foam. Hay, pati ang phone na diskitahan. Siring na la, mismo na hiimo Lorenzo. Alang. Nakauurit pagod. Siguro yung pinanunaan na ako niya. Salit na daw ang lata ko hindi kangaturo pag pinahuna-huna iya. Sumo. Hoy, iluba. Kaya usa naman lang kita din ni Kabulan. May O, ihaay usa man naman. lang kita din ni Kabulan. May hello. Ni Kabulan. Kaya usa naman lang kita. Sumo. Hoy, iluba. Kay usa man lang kita din ni Kabulan. Maihaay naman usa ka bulan. Di rin ito masasabot. At least, katapos itong training, may promotion mo. Para nagyapit ito ni future nga ni Enzo, di ba? Ay, miss ko talaga ya, Eve. So, ganhin eh. Pag uli naton, pag-propose tayo ng marriage. Ano ka? Kay duro-duro ito ni mo ka in love. Uy, day, pag salin-salin na ito ni mo kalugaringon, ayaw ibuhos nga tanan nga to kan Enzo. Hay, kau good. Tanan na kita. Kay bayan pasayawon itong late pag abot itong training. Ay, sayawon na gadla. Of course. Sasayawan ko yung TikTok para magdigwa. Tara na balit. Ano do? Kaya nung magdidigwa man hira kung sumayaw kahin pan-TikTok. Alang ha, ikaw ba naman di rin maumay? Ako te, naluluaran na. Pero han una, amo pa nagtututduhan dance steps. You know me naman, dancer, malubay ton hawak. Agi, maupay na lang waray ba nga nabati aton. Ngan bis pa may bumati, di makakaintindi. Ayaw nila veranda, Enzo. Ano problema, Veranda? Bang may kumita mga neighbor. Wari nira nakikitaan din nga lalaki. Bisanan una nga nakanidanay akong ex-husband. Salit, mapapausay ra kung kumita hira nga may dalalaki ya akong veranda nga nakatapis into alya. Okay. Lingkod kad. May da may istorya akon, di ba? So, may asawa ka. Wari ko asawa, Vicky. Pero, may ko girlfriend. Girlfriend? Ah, okay. Ano tayo karagsigno nito niyo mo? Okay. Okay nga, girlfriend mo lang ya. Di rin man nga niyak kinahanglan nga makasabot bay naton, di ba? Nagpro-problema ka pa?
problema. Makasabot nga niya, sid nga lang nga ginhuhuram ko la ikaw. Vicky. Babalikan ta ining susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdom. Susumatong haluyuhan awit. Ginuram mula ako? Tama! Ginhuhuram la. My girlfriend... Te? Ano sa George Martin? Wala yan na. Pero yan na, pamanira. Ay, nato kayo magsasayop-sayop pa man yan na. George, pagka man nila ikaw sunod ha. Sige, ulit ba? Para ka lang makaandang pagbuhat ng My girl, my girlfriend. Tama! Ginuram mula ako? Tama! Ginuram la. My girlfriend mo naman, di ba? Ano ba't ka sigo hininga atong gimbubuhat? Hini nga aton ginbubuhat. Ano nga ginbubuhat? Maharap ko na atong gimbubuhat, Vicky. Ako lugo dito mapakiana, Enzo. Interesado ka ba nga igpadayon naton ini nga... ano ba ini nga klaseng relasyon? Di na ko maaram pagngaran ini. Pero ito na akong pakiana. Andam ka ba nga magpadayon kita? Makuri mabato na no. Sugadin ni Enzo. Diri ko ikaw aagawon na imo girlfriend. Pero kinahanglan, may dani mo oras para haakon. Kun, karuyag mo nga magpadayon kita. Diri ko karuyag ng outdoon nato nito na ating kalabutan na karatagsa. Thank you. Kay diri ko gihapon ito karuyag. Oh. Bumuhat ka man. Mamimingaw daw ako. Mamimingaw ako imo. Kung diri kita magpapadayon, di ba? Di ba? Diri pa ba kita mangangaon? Mangangaon na. Salit pag t-shirt na. Ngan ayaw na pag tinapis-tapis ito nga tuwalya. Tanggalon ta. Like what you see. Niyan na kita pumahaw ha. Ano, Dit? Ada man kunay mo niyabihan kwarto ni Vicky? Oo, sir. Nagtawag ato ako ni Ma'am Vicky. Salit, ginanlap ko na nga daan ng yabi. Adi, oh. Anay, ukaranay mo ng Dit. Anyabi, para di... Gino.
Orbida dulu rin eh. Anay. Adi oh. Salamat ha. Okay. Uy. Apo daw. Dako man nga bag ang darahad to. Diri ka na ito ada libro ang sulod. Bag. Ari, luwas bagay mo na lang. Bag. Bag ang darahad to. Bag ang darahad to. Hay na kita. Bag ang darahad to. Di ka na to libro ang sulod. Baka naman ito nga pag-inaram. Dahil nagudada nga anaan man kay halos nala gabi-gabi ila itong ira pag-studio. Ay, ngan himambiki. Kung hauna diri na smile, ngan diri tigkanta. Yan na. Ano ni? Paturutag hoy. There is smiling. Okay. Sorry. Diri tigkanta. Yan na. Diri Biki. Kun hauna diri na smile. Mambik ngan himambiki. Kun una diri smiling ngan diri tigkanta. Yan na. Turutag hoy pa. Dila kanta. Mag-aasawa na ko ada otro himambiki. Namingaw ada. Malala. Mag-aasawa na ko ada otro himambiki. Namingaw ada yung pag-inusahan. Ay, ako man. Ako man, tiwat naawala kay ka. Sorry. Baga niyak nakaka... Ay, ako man liwat. Naawala kay kapoy na. Okay? Muunta, may da nakikitampad to akon. Ayaw kay ba, kay mababayin niya. Ano ito may daging asawa ka ako ni tatay. Wala ko sumubot. Ay, nalat nga manarangbo. May da nakikitapoy na. Hagi. Kapoy na. Hagi, muon, maiging papakasala akon hadtoy tatay. Hanamon ngayon mga naranggot. Hagi, waray lugod ako Ayaw na, sumubot. kay bayod ka eh. Ayaw na i-mention ka naranggot. Ayun na itong pakasal kay Bayot. Di na higpakasal. Diri, kay kung baga diri. Okay na. Muon, Kaya maiging babae ni ano. hanamon, maiging papakasala. Kuan, yan okay na. Kung may papakasal, wala man itong gender ko na napasal. Puna ito may papakasal ako ni tatay. Wala ako sumubot. Sugad na yan. Maiging papakasala akon hadtoy tatay. Waray lugod ako sumugot. Ay, balik trabaho na. Nga, pagkaulit ka. Hindi trabaho na nga pagka Mga trans ka. Balit na trabaho ng mga pagkagulis ko. Ay, lugod ako sumugot. Ay, balik trabaho na nga udit ka. Ayaw bridge or diretso la. Istorya, si myself. self mo, babalik ka steps and reps na. Baho na nga udit ka. Ay, ayawin ka awaanon. Paglaba, samtang naglalaba ka, pag-washing. Samtang namumuriga ka, pag-cooking. Labawhan nga tanan, samtang napahuway ka, rest panalagsa. Kumusta ka naman, anak? Okay lang, Nay. Waray man problema, Didi. Namimingaw la ako kay di man ako'y aram mahirayo iyo. Ay, kaya pera man lang ito kasi mana.
Nakausa na kamo di na kasi mana. Tulo na la, tapos mauli na kamo. Amo balitaw, Nay. Nay, nag-break kami didi. Amo ko pa katawag. Ay, gigakampay na ako ni Eve. Bali magtitikang na. Ay, sige anak, paghinay ka mo dida, ha? Oo, Nay. Ikamusta ko ka na tatay ng Kuya Arlo? Oo, sige na. Bye-bye. Bye, Nay. Ay, ginaano ba pagparong hini? Agi, ikaw, ikadi agoy. Napakalagas-lagas ka nila na sobra ka pa man na 50. Iyalis na ito nga tumawag, Nay. Ay, oo. Nangungumusta ha iyo? Kumusta man kunit iya boyfriend? Hi Enzo? Kaya nga. Mangungumusta man ako kan Enzo ha iya. Asya pa. Bali manira magupod ka do. Oh, waray la ba, bagay la ba bumati ang chismis? Chismis. Ngano? Nga ano? Hagi ka muna eh. Relax gadla. Nag-i-interviews la ako. Five, six, seven, eight. Nag-exercise ka. Kalendaryo, Day. Kaunti nga. Kalendaryo. Kalendaryo ay giniihap. Diri nagkukuan kahinin. Nagano Ay, oo, kalendaryo. Ano sa kain ang tuwan na kukuan ka story? Ano ka? Susuka ng crack-cram. 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yay! Nagano kayo itong kalendaryo? Ali, 10 days na lang mauli na kita. Di na ako surumatan. First day pala naton din hi. Giniikisan ko ng kalendaryo ha akong organizer. Maram ako nga. Sobrahay nila kita dinin usa ka semana. Magbabakasyon na kita Bagyo. Ngan ha Ilocos, Ali. Maupod ka? Ha? Kay ko nga yan, diri? Uy, makatuiton iba ta nga makausa training. Upod kita. Ate. Aute ngay, ante. Ate. Iba. Upod kita. Upod kita. Te, chance na nato magbakasyon nga to nga grupo. Kita. Te, upod kita. Chance na nato magbakasyon nga to. Nga grupo kita, sige na. Karuwi ko na umuli dayon, Eve. Ha? Agi, Diyos ko, day. Additional 4 days lang ito nato na itinerary. Tapos ito, mabalik na kita nga to ha. Nganhi, Manila. Ito na itinerary. Tapos ito, mabalik na kita nga ni Manila. Para ito naton flight nga to aton. Ay, mauli-uli na good balit, Eve. Miss ko na't mga tao dito. Che, mismo lahi emo Enzo. Nga haros 5 ka minuto mo lang nakakaistorya sipi. Kaya mga busy kami. Ako may training. Hiya may opisina ng klase. Siya, sige na. Bahala ka kung diri ka maupod. Basta ako, maupod ako. Maparibok na nga niya ako ito na akong ticket dungan hit iba. Ano daw, sure ka balit diri ka maupod? Magbabasog ka, Ali. Ang bota imo. Nagsiring na ako kan Enzo nga tapuon kita yung airport haton. Naka-schedule nga pag-abot. Na naman, di ba daw lang magbasol ka nga waray umupod na amon kung diri ka naluat tapuon ha airport? Eve? Ay, maaram ka. Sorry la ha. Danay, ikaw nalat believe kan Enzo. Waray niya palabra de honor. Nga maaram hiya, kinahanglan kita madulong. Nga ni Nia. Ano? Pamati ko, waray nga ni Nia palabra di honor. Waray nga ni... Ano? Waray nga ni Nia. Kaya iya, di nga ni... iya. Kinahanglan kita madulong. Waray nga ni Nia palabra di honor. Waray nga ni Nia palabra di honor. Waray nga ni Nia. Oh. Niya. Ikaw nalat believe kan Enzo. Waray nga ni Nia palabra di honor. Maaram hiya nga kinalang kita madulungan temprano airport. Ali, sigurado ka? Nga
Katatapuran. Tatapuran mo itong boyfriend? Sigurado ka? Sigurado ka? Sigurado ka? Katatapuran ito nga mo boyfriend? Eve? Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Mga katoy ito natin iba kausay itong training. Ali upod kita. Change na na. Change. Change na. Ali upod kita. Ali upod kita. Chance na natin nga magbakasyon nga to itong grupo. Sige na, te. Sige na. Karoy kun umuli dayon, Eve. Pagi Diyos ko, day. Additional 4 days na ito natin itinerary. Tapos ito, mabalik na kita nga na Manila para ito natin flight nga to aton. Ay, mauli-uli na gud, Eve. Miss ko na't mga tao dito. Che, mismo rito ni mo Enzo, nga haros 5 minuton mula. Ha? Manito. Che, mismo rito ni mo Enzo. Nawara ako. Okay. Che, mismo rito ni mo Enzo. Nga haros 5 minuto mo na, nga kakaistorya pala. Mismo rito ni mo Enzo. Nga haros 5 minuto mula nakakaistorya cellphone. Kay mga busy kami. Ako may training. Iya may opisina ng klase. Siya. Sige. Bahala ka kung di ka maupod. Basta ako, maupod ako. Maparibok na nga na ako ito na akong ticket. Dungan ito, diba? Sure ka balit, di ka maupod. Oy, magbabasol ka. Ang butay mo. Nagsiring na ako kan Enzo nga tapuong kita airport. Haato na nga naka-schedule nga pag-abot. Na naman, di ba daw lang magbasol ka nga wari ka umupo na amon? Kung diri ka naluwat tapuon na airport, Eve, maaram ka, sorry la ha. Danay, ikaw na lang itong believe kan Enzo. Wari nga niniya palabra di honor, nga maaram hiyang kinahanglan kita madulungan hintimprano airport. Ali, sigurado ka nga tata, nga ka, okay. Prano Airport. Hindi Prano Airport. Ali, sigurado ka nga katatapuran to nga imo boyfriend? Eve, natapod gan man ako kan Enzo. Ay, okay, sige. Natapod ko natapod. E de wow. Katatapuran hiya. Pero ikaw, te, hingangalimtan, ano, Amo na ito. Hingangalimtan? Okay na. Katatapuran hiya. Pero ikaw, te, hingangalimtan mo na lito ni mo kalugaringon kalipayan. Mauli ka dayon kay kairuman ni Enzo. Mata po bisan waray kita. E di tawagi. Sig nga may na pa naton group tour hinupat ka adlaw. Tapos, di ba? Mauna nila ako, Eve. Pag-enjoy nila ka mo. Of course. Sige, mag-i-enjoy good liwat ako kay Kanugo ni Chance.
Para mo, bro, ano itong kamatuuran? Oh, Classmate mo na dahi Enzo ha, graduate school. mag-classmate ng balito kami. Ano mati mo na obserbaran? Wari kami subject ng under conductor evangelista. Kanang Vicky ba? Pero, Pero ito, di nawawara turub-hurub nga may relasyon nila Enzo nga nito nga professor. paray mo, may da ba? Medyo natuod ako. Ano initong kasi? Tada bro, Tara ngayon, nag-iinom kita. balik na lang kita. Anay, di ba nasirin ka nga maaram kay itong balay ito nga iyo, Ma'am Vicky? Ha? Ayaw, pagsiring na makadto kita. Makato kita. Pero kung di ka maupod, ako na lang. Aha. Sumati lang ako kunhain. Manondit? Tanadawanay? Ay, ano ko na, ma'am, Vicky? Bumati man ako nga may nag-doorbell. Bell. Ano ko na, ma'am, Vicky? Bumati man ako. Ano ko na, ma'am, Vicky? Bumati man ako nga may nag-doorbell karo kanina. Tanadawanay? Tanadawanay? Ano ko na, ma'am, Vicky? Bumati man ako nga may nag-doorbell karo kanina. Anong tuyuhan to? Nagbibiling ka, Sir Enzo, nga lalaki, ma'am, Vicky. May nagbibiling kan Enzo? Sigurado ka nga imo Sir Enzo niya tuyo? Oo, ma'am. Kay, Ginhulagway, dapat imo Sir Enzo niya tuyo? Oo, ma'am. Kay, ginhulagway pa nga niya, ang itsura ni Sir Enzo, ma'am. Kaya iya mang good siyahan nga igingaran Lorenzo. Nahingalimot la ako han apelyido. Siring ko, waray pa din ni Sir Enzo. Tapos, damo pa ang pakiana, waray ko la bato na kay buga man liwatin hiyahin Nag-interview? Oo, ma'am. Ano ang mga pakiana ha, Mano? Agi, ma'am. Agi man liwat. Agi man. Ano ang mga pakiana ha? Agi man liwat, ma'am. Napangalas. Kung an... Adi, Adi, ma'am, napangalas. Oo. Ano ang mga pakiana ha? Kung Mag-ano ko mo, mag-uya ko. Ano ang mga pakiana ha? Agi, ma'am, napangalas. Kung mag-ano kuno ka mo, kung mag-uyab o mag-asawa. Pag nilanuet gate, Mano. Okay. Bangin ni Enzo nadi, kung ang lalaki nga imo ginsisiring, ayaw pag binatuna. Signang lang nga, waray din hit iya ginbibiling. Ginsumatan ako ni Manu ulit. Ano man ito yan na Enzo? Diri ko karuyagin samo ka. Waray ko atraso bisan hinunga. Pero dito pagbubuhatan ni Alison nga butang. Nakilala ko kan Alison Vicky. Kung sayop nga yan itong imo pagkilala, Enzo? Vicky. Enzo, nadira ko diskante ko. May dako ritual. Recto. Nadira ko diskante ko. May dako reputasyon nga gintitimang nuan. Ano naman lakon? Kung maghimon iskandalo ito nga imo girlfriend. Dito niya pagbubuhatan. Dito niya ako sa Vicky. Kanina ka pa ito magsiniring. Sopra yan kabuutan para imo? Naruruyag ka pa iya?
Bato na ako. Vicky, Kung kinahanglan mo magpili, hinutunin mo pipiliun ha among nga duha. Enzo, ano do? Nahingayin na ba nini nga aton istorya? bisan maghingain-ngain iton aton istorya, Enzo. Ato bangon naton iton sitwasyon. Amo na iningatak na sorry. Ato bangon naton ini nga sitwasyon. Amo na initak na. Amo na iningatak. Ato bangon naton iton sitwasyon. Amo na iningatak na nga maghuna-huna kay maupay, Enzo. Inuha amo nga duha nga ni Alison. Ito ni imong pipilion, Enzo. Babalikan ta iyang susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdom. Susumatong haluyuhan awit. Inuha mo nito ni imong pipilion, Enzo. Kaya ano nga diri ka man nakakabaton, Enzo. Kaya wala man nimo ang problema, Vicky. Kung umubot man ito nga problema, ato pa naton. Kapag kaya na, di rito problema. Tuoda ako na. Tuoda ako nga diri ako ni Alison nga magbuhat yung mga kabido ako na. Sugad ka niya kahigugmaon, Enzo. Tara na. Panayapon na kita kay maghutom na. Basta bro, magkaatubangan kami ito nga animal nga lalaki. Mapupuagan ko, good. Oo, di rin ko mababait pa iya. Mapupuagan ko, good. Os, pasag dito, wari ito pulos nga tao. Kanugulat pag iniskulahin waray katapusan, pero makarit lang kumabit. Basta kay mapupuagan ko, good balit bro. Pamati na good bro. Ako na eskwela akong masteral. Ay kung ako diri kay pero may dalo kita hini rank and file. Parang Xerox, parang Griso, parang friend. Pero bro, itak pag eskwela sina di yun sini. Bro, dira ko nang umuya bin professor para ayos na ang mga grado ng mga requirements. Himong Vicky, diri naman professor pero faculty member hiya. Salit alams na. So sumatang ko ikaw kung ito namon la mga babae nga mga professor mapasan at kara para hiya. Ay sus, matik didiskartihan. Waray ko labot ha iya. Pero, ini na nga istoryan iyo paglingo ha akon. Iya. Pero, waray ko labot ha iya. Pero, ini na nga istoryan iya paglingo ha akon manghud. Di sigurado ko ha imo bro. Ririgaluhan ko yahin mag-asawa nga black eye. Yanom na, tiboy mangundang. Ay natong pagkaraging panahon paghinga dito nga aton classmate kay mas gwapo kita kontra iya. Ngan diri mga friendly user. Friendly user? Bang user friendly? Friendly user bro. Makikigsang kay anay para gamiton. Karaot pa matiyon. Kaya mo ito bro, depende to kung ano nga paggamit pero gagamitong good niya. Inom na balit kay magmamaniho ka pati pa uli. Bali man hubog. Babe, available ako pagtapoy yung airport. Ako na matapoy yo. Sige na lang mo Kuya Arlo. Kuya, babe. Basta din na ito ang nagpresentar. Pero, Please. Kuya Arlo na ba?
Available man gihapon niya. Oh, sige. Saan naman kita magkikita? Ikaw, ato man lang niya ako balahin 4 days. Pero, ang higit na kita magkita, adlaw mismo ito na akong pag-abot, ano? Uy, may dako baya pa sa lubo nga imo. Sige. Masaring lakay mo kung kita magkikita. Habalay nagadla, babe. Sige la, kitaon tala. Mag-iimpake pa ako. Kay bang may mahingangalimtan na ko, babe. See you tomorrow. Makita na ako imo, babe, buwas. Miss ko na ikong duro. Miss ko na gihapon ikaw, babe. Ano, babe? Nag-loading ka man. Pumali, wala makapali. Miss ko na gihapon ikaw, babe. Miss ko na gihapon ikaw, Miss ko na gihapon ikaw, babe. Ano yung nag-aray rap eh. Ay, nagkawara ng puan. Sige, go. Miss ko na gihapon ikaw, babe. O sige, bye babe. Bye. Amo naman in-interesolde ito. Imo binatanin so. Malipong na hinduro ito ni mo, no? Di ka na nagpananahonan mo, upay. Ikaw ay arlo ko dadan. Kumaning nga nagbibili nga ako na. Amon bagulagway ni Man Undit. Ikaw ay arlo niya nga describe. Maaram na yabay na amon nga ni Vicky. Pero nag-una-una kong ngawarin niya sumati, Alison. Ito ba ang problema, Enzo? Ato ba nga kay imo naging sudlan? Ito na ako airport, tay. Padagay na siring ka mga diri ko na kinahanglanupod. Sigurado ka? Ako na la, tay. Sige. Kay makakabuli guntay mo tatay pagdara kung may mga bagahe Alison. Sumanlaya nga mauli, nay. Pero kay sigit uran-uran. Asawa ko na nagbubutang tiya mga gamit para di rin magkahulos. Oo, ngan pick up man ko dito ng sarakyan, ngan kanan dola ka tao, haprinti sa pitsido. Pala sige, hinay pagmaniho. Oo, nay. Tay, maka din ako. Paghinay. Paray na dato mapo di awlong hain suton magtapukan ng lisong airport. Ay, waraing taon may ngalimot nga, ginlangan la ni Eliso, hira Elison yan Eve. Antila ka tirangan itong Manila. Mapiliwat kay pinaura niya mga ano ito nga at anak liwatan. Ay, sering mo pa. Tikang pagulitohan kaguti panira. Kaya ano mo nang makita Kuya Arlo? Sumatang ko yung Alison. Saan pa na magkita nga ni Enzo? Nawara yung bagasolina? Anay la, Ali. Sige kuya, take your time, gadla. Mayroon mo marami nga ginaabot alawas. Maram ka Kuya Arlo, angay ka na magpa-check up ada. Bawin sigit imo inom. Simba ko bayan ka ma-high blood. Wala man problema ha, kun Ali. Wanhuna ko. Upay nala. Ikaw it may problema. Intawon, Kuya Arlo. Normal ita akong blood pressure. Nagpakuha nga la ako clinic and training center pa... Okay, sorry. Mga. I love you, Alison. Ikaw it may problema. Intawon, Kuya Arlo. I love you, Alison. Normal ita akong blood pressure. Nagpakuha pa nga la ako clinic at training center. Pero pala kaadlaw naglabay. Amo nga nakasabot ako nga normal ita akong BP. 110/80. Kumusta na kamo nga ni Enzo?
Kuya Arlo, diri nanunulibang ko. Siringgal sulibang ko. Kaya diri ka kumaram kung ano't focus si tato ng istorya. Napakyan ako kung kumusta na kamungan ni Enzo. Okay man na kami, kuya. Maaram ako nga nabido ka iyahan uraya makadulong nga ako na airport. Yan ni Eve. Pero pasag nila to. Kaya naglabay naman na to, Kuya Arlo. Naglabay na to. Pero ito niya ginbubuhat niya paglinguhin mo ali. Nagpapadayon. Kuya Arlo? Pareho lang ka mo nga ni Eve. Diri ka mo natuon nga faithful ha kung takong boyfriend. Ali, may ka-live-in hi Enzo. Kuya Arlo? Mga kaaksyon, bantay niyo buwas ang sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Susumato. Halayo. Han-awit. Kumusta na kamungan ni Enzo? Kuya Arlo, diri nanunulibang ko. Siringgal sulibang ko. Kaya diri ako maaram kung ano't focus si tato ng istorya. Napakyan ako kung kumusta na kamungan ni Enzo. Okay man lang kami, kuya. Maaram ako nga nabido ka iyahan. Waray ang makadulong nga amon sa airport nga ni Eve. Pero pasag din to. Kaya naglabay naman na to, di ba, Kuya Arlo? Naglabay na to, pero itong iyo ginbubuhat. Anay. Pero itong iya, diri iyo. Kaya naglabay naman na to, di ba, Kuya Arlo? Naglabay na to, pero itong iya ginbubuhat niya paglingo nga imo ali. Nagpapadayon. Kuya Arlo? Bariw lang ka mo nga ni Eve. Dili ka mo natuod nga faithful ha kung ito na akong boyfriend. Ali, may ka-live-in hi Enzo. Kuya Arlo? Kung diri ka naayon kan Enzo para akong kuya, nakakaintindi ako. Kay iba-iba itong choices ng tao. Pero di mo magkaroon... Kay iba-iba itong choices ng... Kay iba-iba itong choices ng tao. Pero di mo magkinahanglan nga pakarauto niya. Nakakaintindi gihapon akong keno nga diri ka natuod akon. Nabubutahan kay itong imo sobrang pagkaruya nga imo boyfriend. Pero hunaw-na lang ha. Di kang good ti pa kita. Ginuugupan ko ikaw permi Ali. Nadin ako nga papatukan iyong mga classmates nga kalalakinan. Kay bugto ko gud ikaw. Kuya mo gud ako. Little sister ko ikaw. Akon little sister nga buutan. Di rin makiawayon. Di rin mareklamuhon. Bisa kong ginuuwat na. Di rin lagi hapon na abat. Tuod nga natapod manit kabuutan iton iba. Kuya. Alison. Di rin nga tanan niya tao pariway mo. Nga di rin magbubuhatin karat anay ba. May na dida. Bisan mo pa anon pagpaura ng paghatag iton imo pagtapod. Makakakos lagi hapon panguwat niyang paglingo. Usahit hiton imo boyfriend, Alison. Diin ka makasabot ba nito, kuya? Higari nga akong kabarkada. Mag-classmate nga ni Enzo nga masteral. Ginuuros toryahan ito nga isyu. Ano nga isyu? Nga hi Enzo, nga usa nga professor nga masteral may relasyon. Professor Hamastiral? Madyan natin kakadtoon. Para diri ka magunahuna nga naghihimula akong istorya, Ali.
Makain kita, Kuya Arlo. Kanda ka na ini din lugar, Kuya Arlo. Ali, kung amulay nitong paagi para tumuod kay ito na ako nagsusumatay mo, buhaton naton. Kan ka na ini din lugar, Kuya. Ada ito di nga balay na ako, Kuya Enzo. Ganito nga profesora. Kuya. Maawas kita. Ano man? Magkikita ka kan Enzo? Nakos niya pagbuti ni Hakon. Ali, kung makikita ka kan Enzo, iya pinili nga oras ng lugar. Bangin pag binuwaan ka laghihapon niya. Motong niya na. Kay bisan kung baga hinsyak therapy para imo. Di rin makaagliro. Bagay yan misay nga naaktuan mo nga nagkakawatin goldfish sa aquarium. Nakita ka pa nga nakakabangin isda. Mana? Malakat ka, Sir Enzo? Oo, alam yung pagka-Everton Gate? Oo, sir. Anay la. Hagoy, hindi naman lamag dungan paglakat tayo usang salakyan. It kan Ma'am Vicky, nalag kay sosyal. Lugarin, di ka magdudungan. Lugar, magpapaliyag na hira nga ang mga tao nga hira na. Ay, kay wala man nga ni ulog problema. Kay wala man asawa ni Ma'am Vicky. May dala siguro ibang rason kung kay ano nga, di rin nag-uupod. Haos ang sarakyan. Pag susunod ha, iratag sa trabaho. Ay, aabrihan ko na ini nga gate. Ato nga gumawa sa sarakyan tigang hini nga balay. Familiar ka, di ba? Nirilan sa rakyan, Kuya. Pati ang driver. Pamilya na kong durang driver. Ienso ato. Anakon boyfriend. Natuod ka na ako niya na, Ali. Pwede na ba kita muli, Kuya? Magulan na akong biyahe, kandi prano pa ako. Aga, nakataw na ako airport. Una-una ala, Ali. Diri, insuit tao nga ang mo panganugunan. Oto. Diri, panganugon. Panghina. Diri, una-una ala. Panghinganugan. Panghinganugunan. Ano? Una-una ala, Ali. Ito na ako airport. Ano? Ito na ako airport. Una-una ala, Ali. Diri, insuit tao nga ang mo panhinganugunan. It basura, wala ito gamit. Iginlalabog na ito. Uli na kita. Nagulat na yung nanay mo. Sorry. Oh, di ba? Tinugon ang kulahiya. Iya. Nadididil. Anong kuhan lang kayo mo kuhan kay bakit nalulumos? Ano ko kuhan ba? Nalulumos. Pero wala ka na surgical man, no? Uy, Ha? kagwapo na hitakban. Nilalaban. Uy, kagwapo na hitakban ito niya bago nga polo shirt. Ako dos. Diri ko din kayo kay Corazon. Hamol ini. Hamol. Tikain ka man ito nga baga naka-spotting ka man. Ano, naku nga, imula ito igsusukol. Gadla. Gadla sabit nga balay kay may nakutuyo kang padiiloy. Ang nga di balit ako hanay ha? Oh, sige. Amano mo itakbago.
Arlo? Oy, okay yan tay. Ayos! Ay. Ali, Nay. Oh. Lumakat? Ayan mo tayo! Yalin na, yay! Anay. Pare ka tumagets. Pwede yung makagits. Si Ali, nandiyan rin ay Ali. Ali, Patrap. ay, Ang kali bang kali? Si Ali, Nay. Lumakat? Wari ada, adalah daya kwarto. okay gabi. Oh, ang lurong. Nay, may nagmamawapay ako nalit makita. Sige kay mamumuri ka liwat ako. May nawong pangaigato pang lurong. Plano pa daig padayon pag inuhat kan Alison. Ayaw gud pagsayop. Babalikan ta ining susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdom. Susumatong haluyuhan awit. Maiya na ako nga nangangala sa imo, Enzo. Di na pan makumpirma ko iton imo paglingo ha akong manghod. Okay gabi. Hulat! Maupay nga gabi, Kuya Arlo. Sakop gani. Titilog. Kuya Arlo. Mananap ka nga lurong ka. Nakos mo paglingo kan Alison. Kuya Arlo. Alison. Alison. Kuya Arlo, please. Tayo kami panahon nga magka-istorya ni Enzo. Para ano, Alison? Para lidungon nila ito nga tao ito imo ulo? Mapawat ka na. Please, kuya. Ayaw gud pagsayop nga lurong ka. Kung di nila tuhod kan Alison, kanina ko pa ta ikaw gin kastigo. Kuya. Anong det? Ma'am Vicky, ano ko na, ma'am? Naano imo Sir Enzo paglakat? Waray man Na ano? Ano lang, answering. Waray man. Ano imo Sir? Ano ko na, ma'am? Ano ko na, ma'am? Naano imo Sir Enzo paglakat? Waray man lang, ma'am. Nagpaalayon lang yung pag-abrihan gate kay magawas an iya sarakyan. Waray magtugon Waray magtugon bisanin ano ha? Waray magsumat kun makahinya kay bangin ako pumakiana. Waray mag-text, ma'am. Magtawag. Ako'y napakiana mano. Ay, sorry. Pasensya, ma'am. Waray man ito hiya may ginyakan. Labot lang nga. Pagpaabrihan gate, ma'am. O sige. Sige mano. Balik na nga dito imo gintratrabaho. Okay, adi ako. Di rin natatawagan ni Enzo. Parang itong cellphone. Maram ako nga umabot kanina han agay Alison. Usara itong karuyagsikon. Mag-upod hiraya ng mga oras.
Alison. Ano na itabo? Kaya nun kasukat. Naglaom ako, Enzo. Naglaom ako nga diri kita papakyeso naton. Babe. Ako diri kita papakyeso naton. Tawa mo na. Babe, kaya nga nag-ayam-yam ka. Keso naton. Naglaom ako, Enzo. Naglaom ako nga diri kita papakyeso niton aton kukma. Para kada tagsa. Babe. Kung mabangayan. Haakon bahin, Enzo. Wari ko ikaw pag binuwai. Naging matinud-ano na ako imo. Tuod nga gugma na akong iginhatag nga imo. Nga dayan na. Haluyuhin nga nahitabo. Bisan kung gipakyas mo ako. Bisan kung ginlingo mo ako, Enzo. Matinud-ano lagi hapon ako nga nasir nga imo. Ginihigugma ko lagi hapon ikaw. Ngan maaram ako. Nga pag-ahagusin maihang nga panahon. Diri lagi hapon mapapara ako kasing-kasing. Ang gugma nga ako ni gihatag ka imo. Sa dulo na amo ako itong nahigugma, Enzo. Matinud-anon. Di rin natitintaran bisan ano pa nga pagsunay. Kaya nga tanan nga oras. Aadi ka akong kasing-kasing. Kinare-respeto nga gimpapaura. Sa'yo pa ito nga pakigugma. Enzo. Sa'yo ba salad gimbaliwan mo ako? Kay Enzo man ada ato nga nagmaupay kanina. Hay manira nga ada man lagawas itong sarakyan ni Enzo. Ano lang ita panginlabot kung hain hira nay. Bakit nagabiriyan sa rakyan? Bakit nagkalakat hira? Pero ginbili ng sakyan kay wari ka paparadahan. Pasag din nila ito kay mabalik man ito niyan ni Allison. Kay ti pagkain unan, ay ti pakyanan unan. Nay. Nito niyan balik man ito niyan ni Allison. Kay ti pakyan na unta ako, kung naani ba maninihapon ni Enzo. Ay, diri nay, diri. Diri to din makaon. Oy, hala, sige. Mabalik na lang ako nga di kay mamumuriga ako. Maupay nila ito. Nga sarakyan nila mag-istorya. Bahin pa makasabot tira tatay ngan yapat diri makagpugong pagyabukan Enzo. Napakakaapi na pagod kong talusit amon pamilya. Kinihigog pa ko lagi hapon ikaw, Alison. Ang iba ko malipay. Nga di rin nga imawawarta kong gumahakon. Kaya ako malirong nga nagsihip ako. Kaya mo lagi umistap ako. Imo ngayon. Imo. Kaya ako? Di rin nga imawawarta kong gumahakon. Ang iba ko malipay. Nga di rin ngayon nawawara itong imong gugmahakon. Isan kung may damo na iba. Di na ako malirong nga nagsihip ako, Ali. Itinood nga nagsayop ako. Nakapili ako yung iba pero Diri ka rin nga mayroon kita kanatagsa.
Ura-ura mati mo paghuna-huna ako, Enzo. Duro ito na akong gugmai mo. Diri mo may imagine kung ano katimos. Pero diri ko ako sa tinuwi mo na huhuna-hunaan. Diri ako sugad ka martir. Alison. Haamon na doha. Hinuti mo reserva. Enzo. Ako ba nga nauna mo nga naging girlfriend? O hiya, nga imo yan naging kakaupod. Ging kakalungon yung balay. Iging kakakita ka na adlaw. Siyahan nga nakikitaan pagmata. Katapusan nga nakikitaan san o kumaturog. Siguro, ako itong reserva. Babalikon mo na lang kung suman ka na iya. Alison. Ako itong mapaumay. Mapahirayo ako. Siguro, maguhulat tubtob nga makasantop ka. Nga ako itong imo kinihigop pa. Pero tubtob na ito. Di rin mawawar ito na akong gugmai mo. Pero tubtob lang sugad, Enzo. Haklaro nga istorya. Wari na natong babalikan na. Alison. Di rin ko ikulala naton. Di na ako manging inyo pa imo nga bayaan mo iya para balikan ako, Enzo. Kay maaram ka. Itong tinuod nga nahigog ma. Di rin napaagaw. Nakukontenton usala. Kay amo to tinataw nga faithfulness. I love you so much, Enzo. I believe I always will. Pero bubuhian ko ikaw. Libre ka na humingog maiya. Kan Vicky. Alison. Dini nagtatapos ang susumaton, haluyuhan awit. Bantay liwat niyot Lunes, ang masunod nga istorya. Dini ha, susumaton, haluyuhan awit.